Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Dhɔriɛn ca kɛ bi ben ŋa̱r ŋa̱r dhɔr ɛ dhɔriɛn. Na kɛ yɛn ŋa̱ni, kɛ yɛn ŋa̱ni yɛn naath. Kɛ yɛn ŋa̱ni yɛn naath. Ti cɔl yɛn rɔɔdun ni yɛn naath. Kä fake yɛn Nuäär, fake yɛn the name of Nuäär. Aŋot adä yɛn a lar ti yɛn kɔɔr jäŋä. Ciɛ mar kɔ Kuoth, Kuoth dee caŋ Nuäär. Ma gui yɛn ɛmɔ yɛn ŋot a lo̱k, yɛn lo̱k a Nuäär. A yɛn ci wi̱dɛ di wi̱dɛ yɛn cɛ ruëëc kɛ Nuäär. Kuoth dee cak Nuäär, ɛ cak Nuäär rɛy muɔ̱ɔ̱n rɛy Nuäär. Mëë cak mun Nuäär kä bɛ Nuäär bɛ la̱thin. A yɛn ci wi̱dɛ ruëëc kɛ Nuäär. A yɛn ci wi̱dɛ ruëëc kɛ Nuäär. Jakɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kä bɛ ɣööŋ. A gaat tin go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ ja̱l la̱t kɛ la̱t in go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ la̱t. Ɛ kɛnɛ lät ɛ thilɛ yɛ thi̱n. Yɛn nɛy tin ca rɔ̱diɛn ŋa̱a̱k duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Imagine. Ji̱n thilɛ ji̱ cin mi wak. Thilɛ ji̱ cin mi wak. Thilɛ ji̱ lɔc mi wak. A dee ŋot lät ni naan seni tëëkɛ nɛy ti guur favorite. Ti guuri kä kuthku. Ma guuri kä ma kä kuthku. Cieŋɛ ni liɛɛr ba ji̱ met jiöm kä kɛn kɛ liɛɛr. Nɛy ti cam kɛ riɛm nath. Nɛy ti ci rɔ gul kɛ riɛm nath, cam kɛ riɛm nɛɛnikiɛn. Guiy yɛn ɛ ken kɛ Nuäär. Guiy yɛn ɛ ŋot kɛ ken kɛ Nuäär. Ci Baibol na jiök lat ɛ thuɔ̱k, bi thuɔ̱k yɛ jak kä cieŋ ɛ lɔr. Ɛn thuɔ̱k ɛn jak na kä cieŋ ɛ lɔr ɛ jɛn thuɔ̱k ɛ latkɛ ɛ gaat ɛ ti. Gaat ɛ ŋaak yɛ rɔɔdun rɛy duɔ̱pdiɛn ti. Kɛ ɣöö kɛn tɛɛr kɛn ni, tɛɛr kɛn ni dhɔriɛn, tɛɛr kɛn ni mundiɛn, tɛɛr kɛn ni ciötdiɛn. Mi cɔal i̱ Nuäär. Ji̱ ram ɛnan ɛn ji̱n i̱ ba ji̱ jiöm duɔ̱ɔ̱r, i̱ ba ji̱ jiöm kä kɛ liɛɛr. Ɛ nɛy tin cam kɛ li̱thkiɛn right now. Nɛy tin cam kɛ li̱thkiɛn right now. Mi ji̱n i̱ ba ji̱ jiöm kä kɛ liɛɛr, wër kɔɔriɛn. Wër kɔɔriɛn mi bɛ kään a ciɛ wä jek ɛn min jek. Ɛŋu la kɛ la interview? La raan ɛ ruac kä national television. You can tell ɛ ɣöö tëëkɛ fear. La raan ɛ ruac kä national television kä kɛn irin kɔn in kɛn kɛ ji̱ kɔaar kiɛr Mayardit. La raan ɛ nɛni tëëkɛ fear ni kä ruac nikɛ la guɔ̱c ɛ riet. La ruac ɛ la ɣöö dualɛ. Dualɛ. Ji̱n dee rɔ kɔak kɛ wut mi ciek kɛ ji̱. Ji̱n kɔk rɔ kɛ wut mi ciek kɛ ji̱. Kɛ nɛy ti täätdi, kɛ nɛy ti tɔ̱ni. Kɛ nɛy ti täätdi. Ɣän dee yɛ jiök. Yɛn nɛy tin cia rɔɔdun jiäk. I̱ te yɛn rɛy duɔ̱ɔ̱p nɛɛni ti ciɛ lar nɛnɛ. Ciötdä min ca cɔl gua̱a̱r dɔɔŋ kä ca cɔl gua̱a̱r kä ci gua̱a̱r ɛ ben cɔl. Ɛ ca ŋä ben cɔl ɛ Nuäär, ɛ ca ŋä daap rɛy do̱r ɛmɛ. Bä ŋot cɔal kɛ ŋä Nuäär. Bä ŋot cɔal kɛ ŋä Nuäär. Nɛy tin kɔn in ŋot lar kɛ jɛ i̱ bikɛ te rɛy ciötdä nɔmɔ. Wuɔcɛ rɔ dupdiɛn. Ɛ kɛ la̱t kɛ min nhɔk kɛnɛ bi kɛn ɛ la̱t. Bi Kuothdiɛn. Ëë cak kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Bɛ kɛ luäk. Tëëkɛ riet mi ca lar kä Baibol gua̱a̱mɛ. Baibol Matthew, Matthew cio̱kä 25 kuɛ la bäth 41. Ɛ jɛn ni nɛy tin te camdɛ, bɛ nɛy tin te camdɛ jiöki. Wuɔcɛ rɔ kutdä. Yɛn nɛy ti ca bit. Bɛ nɛy tin te camdɛ jiök i̱ wuɔcɛ rɔɔdun kutdä yɛn nɛy ti ca bit. Wiarɛ i̱ maac mi thil pek in ca rialikä kɛ kui̱ gua̱n jiäkni kɛnɛ jaakɛ. Nɛy ti ca bit, ram mi ca bit, ram mi ca la̱t riet. Ram mi ca la̱t riet. Nɛy tin pɛn, tin pɛn lo̱ckiɛn jia̱cnikiɛn right now. Cikɛ bit. Cikɛ kɛ nɛy ti ti ca gaat Nuäärä kɔak ti cikɛ kɛ bit. Kɛn cikɛ jäl ala nɛy ti thil bit right now. Jäl kɛ ala nɛy ti te rɛy bit. Gaat Nuääri. A yɛ lar ni mɛ. Ala Kuoth Nhial, Kuoth Nhial ëë ci Nuäär cak. Kuoth Nhial ëë ci mun Nuäär ɛ cak. Cuarɛ guic ji̱ Nuäär bɛ riar ba. Oh Lord. Oh Lord. Cuarɛ guic mun Nuäär ɛ riaw ba. Ɛn lɔcdɛ budɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ budɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ budɛ kɛ mi to̱o̱l ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ budɛ kɛ mi ŋuaw ɛlɔ̱ŋ. Ko ka̱n ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛ dee naath dee kɛ ŋot kɛ mi lat kɛn naath ni män, män, män. Kuɛ la bɛc dapä mi mith. Ji̱n ciek, ciek, ciek in ci dap, ciek in ci gat cop, ciek in ci Kuoth gat lath. Kä luk dapä dɛ. Kä ciöt dɛ ciöt gat dɛ mi bɛc. Dee ŋot kɛ mi lat in naath. A cieŋ a gat ciek dɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn pɛny ɛ kɛl ɔ. Ciɛ jɛn pɛny ɛ kɛl ɔ män. Män ciɛ jɛn bɛc ɛ kɛl ɔ. A cieŋ ken gatdu li̱w. A cieŋ ci gatdu te rɛy gaat ti li̱w. Ciɛ jɛn bɛc dapä mɛ kɛl ɔ. Ciɛ jɛn cien dapä mɛ kɛl ɔ nyiɛ mari. Lord. Gat mari, a jɛn cien ɛ kɛl ɔ. A jɛn dap ɛ kɛl ɔ. A jɛn cien ɛ kɛl ɔ, cieŋ ciɛ gat i̱ ci li̱w ɔ. Cien dee ŋot kɛ mi lat yɛn ɛ naan thɛni. You can find the solution of our children. You can find the solution of our own children. They fight because of nyieny kɛ kɛ naath because of identity dan. Nyieny kɛ kɛ naath kɛ identity dan. Dee yɛn ŋot kɛ mi lat yɛn naan thɛni. Naan thɛn. Ciɛ jɛn cien ɛ kɛl ɔ. Ciɛ maarä kɔ lia̱a̱ ɛ duŋ ram kɛl. Ni kä nendu kä waŋdu, waŋdu. A cieŋ a ram mi ken ni dap, a ken a gat ni la̱th buɔɔrɛ, a ken a gat ni cɔt, a ken a gat ni rueth. Kɛn ɛ ci lɔcdɛ jiɛth, kɛn ɛ ci lɔcdɛ jiɛth. Dee yɛn ŋot lät yɛn ti thil luɔt. Ci raan Kuoth dee pal. Ɛ bɛ tëkdɛ lo̱k, ɛ bɛ tëkdɛ lo̱k. Kuoth ci raan ɛ dee pal, ɛ bɛ raan tëkdɛ lo̱k. Kɛ kui̱ kä tin cia nɛn kɛ wäŋkun. Dee yɛn ŋot lät yɛn inan thɛni. Ci raan ɛ dee dup rɛy tupä. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ tëk gatdä. Kä te ci kɔn kɛ nööŋ duarɛ ti cikɛ bi wä wi̱c. Bikɛ wä wi̱c ala ŋa̱a̱ni. Cikɛ bi wä wi̱c ala Nuääri. Cikɛ bi wä wi̱c ala Nuääri. What do you want? Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Yɛn naath ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Mi cia go̱o̱r ni ɣöö bi cieŋ gɔaa, mi cia go̱o̱r ɣöö bi a gɔw ala naath. Oh, Kuoth do̱ra. Kuoth gua̱a̱ri kɔ. Mun in ci ga̱a̱r thop kɛ jɛ. Mun in ci ga̱a̱r lar ci kɛn bi ba̱ny piny. Mun in ci da̱k la kɔak. Mun in ci rimkiɛn, mun li̱t. Ci rimkiɛn cikɛ kɔak thɛt. Ci rimkiɛn juaac waŋ. Ah, Kuoth gua̱di̱n. Ah, gua̱di̱n. Ah, Kuoth gua̱di̱n ŋa̱c jɛ. Ɛn ɣöö tɛth lɔcdu gua̱a̱th ɛ cak in dueer thi̱n. Tɛth lɔcdu kä ŋot ɛ tɛth lɔcdu amäni täämɛ gua̱di̱n. Aya baba. Tɛth lɔcdu gua̱a̱th ɛ cak in dueer thi̱n kä mäni ɛn täämɛ Kuoth dee gua̱a̱r a gua̱di̱n ŋot ɛ. Ŋot ɛ kɛ mi tɛth lɔcdu kɛ Nuäär Kuoth. Ŋot ɛ kɛ mi nhɔk Nuäär Kuoth. Ŋot ɛ ba ji̱ cɔl Kuoth Nuäär gua̱di̱n. Ha, Lord. A Kuoth gua̱di̱n. Ti kɛ nhök kɛ Nuäär Kuoth. Ɛ ji̱ ba cɔl Kuoth Nuäärä. Ɛ ji̱ ba cɔl i̱ Kuoth Nuäärä. Ce̱tkɛ min cɔal kɛ ji̱ Kuoth Ithɛrɛl. Gua̱di̱n go̱o̱c ci Ithɛrɛl ka̱m raar gua̱a̱rä gua̱di̱n curɛ jɛ naŋ raar tetdɛ ji̱ tɛ̈r. Kuoth gua̱di̱n ba ji̱ cɔl i̱ Kuoth Nuäärä. Kɛ ɣöö bi gaat kä rescue la Kuoth. Oh Lord Jesus. Ɛŋu cu mun a la baŋ nɛmɛ? Ɛŋu cu dap da la baŋ nɛmɛ lɔ Kuoth? Oh Lord Jesus. Ooh. Oh Lord. Gua̱th diaal tin ci South, kumɛ South Sudan, gua̱th diaal tin cɛ dec ni kɛ jäkä thi̱n. Ɛ gua̱a̱ mi nyuuri, ji̱ ram mi la raan Kuɔth, ji̱n ciek. Ji̱n ciek in ci gat ɛmɛ dap, ɛ gua̱a̱ mi nyuuri nhiam Kuɔth, ɛ ɣöö bi Kuoth yi̱k pal ɛ puc. Ɛn ɣöö safe do̱r Nuäärä kuɛ safe. Kua yɛ deny ni ciɛŋ. Ɛ mi gui yɛn national television news kiɛn ti la yɛn kɛ la gui tin lat kɛ wut in cɔl ɛ Makuei Lueth. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔ̱kiɛn tin wat tin la lat kɛn kɛ. Tin lat kɛn kɛ tin bä raar thuk nikiɛn. Kua yɛ deny. Thilɛ ko̱r mi tuɔɔk. Kä buɔl kɛ yɛ gua̱a̱mɛ, buɔl kɛ gaatkun. Buɔl kɛ kɛ. And we right here talking nonsense. Ken nɛmɛ tuɔɔk inɛ wi̱c ɛmɛ. Nɛy ti ken kɛ nɛmɛ lɛl inɛ. A yɛ lar nɛmɛ. Gaat in ci kɛn tëkdiɛn thöp kɛ ɣöö ba do̱r Nuäärä gaŋ kɛn kiɛ ba ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. I̱ ba continue. Ci kɛn ko̱r tɛɛr kɛ ɣöö nɛmɛ kɛn nɛmɛ kɛn nɛmɛ kɛn nɛmɛ nɛ ciɛ ti lat kɔn kɛ gua̱a̱mɛ ciɛ jɛn tɛɛr kɛn ni ko̱r. Ciɛ jɛn tɛɛr kɛn ni ko̱r, tɛɛr kɛn ko̱r kɛ ciöt kɛl kärɔa mi cɔal i̱ Nuäär. Ciöt kɛl kärɔadɛ mi cɔal i̱ Nuäär. That's the only thing in tɛɛr kɛn ni ko̱r. Yɛn ciɛ mari wä jɛ rɔɔdun kɔar nɛɛni ti ca lam ti. Wä jɛ rɔɔdun kɔar nɛɛni ti ca kam biti, ti ca biti. Wä jɛ rɔɔdun kɔar ikiɛn. Kumɛ South Sudan mɔ cieŋ i̱ cop nɛy, ciɛ nɛy la guɛcä tekɛ ri̱i̱r kɔn Riek Machar guamɔ. They don't even know who the man of Riek Machar is. Kui̱c kɛn i̱ vision dɛ. Kui̱c kɛn i̱ ruac ila ruac kɛ Riek Machar. Riek Machar, he's not tripping. Cɛ raan dee min moc kɛ position kä kɛn ila nɛɛn guamɔ tekɛ ri̱i̱r tenɛ mɛnɛ kɛ Riek Machar. Gaŋ kɛ Riek Machar ala Kuoth. Ɛ kɛn. They don't even know who he is. Who he really is. They don't know him. Nɛ Gatwec Dual, nɛ nɛmɛ kɛnɛ, nɛ ŋu, nɛ ŋu. Kɛ yɛn ji̱ kɔaar ikiɛn kam kɛ gaatkun ŋu. What are they doing? Ɛŋu lät kɛn ɛmɔ right now? Kɛ nɛy tin ku yɛn te go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kɔɔr yɛn, ɛŋu lät kɛn ɛmɔ tämɛ? Nothing. Ciɛ mari cɛ thɛl jal lɔaac. Ni wut dan cuali Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. To be honest with you, Kɔaŋ Cuɔr Alɛ a närä. But ciɛn a dee congratulate. Because gaat tëë kɔn tëë tekɛ jɛ dɔɔr. Tëë kuäär la gaŋ dɔɔr kɛ jɛ cɛ bi wä kui̱ kiɛɛr. Kɛn ti nak kɛ ti right now kä thil mi lɛr. There's no way that I can congratulate him. Cä la riɛm naan yɛn ni ɛn gua̱a̱r ma jiö nyiny ber raar. Kä jɛn ɛ nɛnɛ tek ɣöö nɛnɛ ɛ ba nuɔ̱ɔ̱r ɛ ba yi̱k näk ɛ puc ɛ Kiir Mayardit dee jiök get out of my face. Dee jiök ɛ woc rɔɔdu nhiamdä. Latdɛ ni yɛ thuɔ̱k dee jiök ɛ woc rɔɔdu nhiamdä. But ci gua̱a̱r kui̱ nyaŋ ɛ däm i̱ rɔ̱n kɛ kɛn wuni tin wuni. Kɛ kɛn wuni tin wuni cikɛ wuni ti̱ti̱. Ti jäl la thil nhiɛn ti. Cikɛ wuni ti̱ti̱ ti jäl baaŋ ɛ thil nhiɛn ti cikɛ nhiɛnkiɛn kaar ŋuaknikiɛn. Kä kɔn nyiee wuni ti thuɔ̱k. Ŋu ca wut, ŋu ci wuni a ni di thil luɔt ɛnɛ. Na di yɛ leny a gaatkun, gaat gankun. Cia kɛc. Buɔ̱mdun ɛ nikä. Ci nɛy diaal yɛ dhɔl. Ma wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn tin kuec kɛ yɛn yɛn nuääri. Ca yɛ dhɔl. Ɛn min bä kɛ ŋäraar ɛ duŋdun. Yɛn män diaal tin ci lat, tin ci raan lat ni ɣöö nɛ tin ci ku thöp ni message, tin ci thöp ni wi̱i̱ wi̱i̱. Män tin ci kiɛn ni wi̱i̱ wi̱i̱. Ɣän ciɛ ruac kɛ män in kiɛt kɛ wi̱i̱ wi̱i̱ tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri ba nuɔ̱ɔ̱r cikɛ kɛ ruac ɛ jɔɔdiɛn tɔ. You lady doing a right job. You lady doing an amazing job. Continue screaming. Because kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Bi li̱w a la nuɔ̱ɔ̱r kä bi li̱w a la nuɔ̱ɔ̱r. And that what you are doing. But tin kɔn tin lät fakely. Tin ci mi ni min lät kɛnɛ. La ma cup bi kɛnɛ nyɔk kɛ gɔp ba luŋ ram ca nɛn ba gɔp kɔɔrɛ, ba luŋ ma ca nɛn ba gɔp kɔɔrɛ. Lo̱k kɛn riet ca lar ba nyɔk kɛ kap kɛn. If you wanna go live video, go live video with me. Kɛ ciötdä mi go̱o̱rä wä bi ŋä kueth wär kueth ni yɛ kä live video. Cä yɛ lat yɛn i̱ diaal ɛn cia congratulate wut nani cɔal i̱ ɛn ram mi ca moc kɛ position kä South Sudan kä cia praise ɛn walɛ kä social media. Ɛ kek yɛn ɛ pal yɛn ɛ la Kuoth. You nobody. Ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti tekɛ kɛ Kuoth. Kuoth ëë ci do̱r nuɔ̱ɔ̱rä lɛy. Mëë ci mun nuɔ̱ɔ̱rä la̱t. Kä cuɛ jɛ la̱t kɛ mi̱eth kɛ diaal tin gɔw. Tin ku ja̱ŋ lɛ wi̱i̱ kɔɔr yɛn ɛn walɛ. Ja̱ŋ ɛmɛ mɛ tëë kɔɔr nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn mi̱eth kɛn gɔy diaal liɛth South Sudan kɛ li̱w ja do̱r ja kä lɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Riaŋ South Sudan in cɔal kɛ jɛ ɛn ɣöö the richest country. Ɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ dhɔr ja̱a̱ni. Kä ciɛ dhɔr Equatoria. The richest in kualɛ cɔl ɛ richest country. Ɛ land of Nuer people. Ɛ jɛn in lo̱k ja̱ŋ ni puɔ̱nydɛ. Ja̱ŋ bi yɛ ben ɛ yaak rɛy muɔ̱ɔ̱ndun. Ci gaat ɛ kulɛ lar ɛn walɛ kɔn i̱ ca kɔ bi ŋot kɛ mi yaak kɔ kɔ. I̱ ba kɔ ben woc rɛy muɔ̱ɔ̱nda. Ku kɛn dhɔriɛn la gaŋ gaŋ kärɔ̱diɛn. Right now cuɛ jɔɔc ɛn ɣöö cuɛ thɛl ram kɛl mi dee jɛ lat. Mi dee jɛ lat ɛ bä cuŋ kɛ gaat ɛ ti kɛl. You think ɛ gaatku i̱ bikɛ mal. You think ɛ dhɔru bɛ mal. Ti rɛy bi̱i̱dä. Ti rɛy bi̱i̱dä mi di̱i̱t. Ti rɛy bi̱i̱dä mi di̱i̱t. Ji̱ ram min kɛp liɛth, min kɛp riɛm, min kɛp riɛm kɛ tuɔk. Ji̱ ram min kɛp riɛm kɛ liɛr, riɛmdiɛn, riɛm nuɔ̱ɔ̱ri, ji̱ ram min kɛp riɛm nuɔ̱ɔ̱ri kɛ liɛr. Ti rɛy bi̱i̱dä. Ram min kɛp riɛm nuɔ̱ɔ̱ri kɛ liɛr, ti rɛy bi̱i̱dä. Cäŋ ɛ jɛn you better than any other man in this world. Ti rɛy bi̱i̱dä. Bikɛ cam kä bikɛ bä raar. Min dɔ̱diɛn wëë kä bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ. Ca ji̱ wit. Ca ji̱ wit. Ɛ ci tekɛ tuɔ̱ŋ. Bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ ciɛn bi cɔl i̱ bɔŋ ŋu. Bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ ca ji̱ wit ɛ ci tekɛ tuɔ̱ŋ gat gua̱a̱ len. Ca ji̱ wit ɛ ci tekɛ tuɔ̱ŋ. Kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti ti kap kɛ ji̱ nhial ti. Deri da jiök mi cɛ yuɔt ɛn walɛ nɛmɛ. Mi ka̱n ni kam nhial kɛ Nuääri ti̱ti̱ di riat dɔ jiöök mi cɛ yuetdɛn walɛ mi thil mi̱em. Puɔ̱nydɛ nɛmɛ mi thil mi̱em. Dɔ jiöök mi ci mi̱em kɛ guɔ̱ɔ̱r, that should be you, Both Bol Gua̱ndɔ. Ŋän Nyaruɔt Majiök. Kɛn kɔn ji̱ Gɔal Majiök ci wuɔ̱ɔ̱r tëë kuethi. Tëë kuethi kɛ 2019. You remember that? Ci thokdu dee luäŋ kɛ kap nhial bɛ rɔɔn. Ci thokdu dee, thokdu mɛni ɛ kap nhial kɛ ɣän ɛn, ɣän Nyaruɔt Majiök, go ahead. Kɛ kɛn kɔn gaat Majiök ci wuɔ̱ɔ̱r tëë kuethi kɛ 2019. Tëë lar inɛ nɛ ji̱ Gɔal Majiök ci wuɔ̱ɔ̱r i̱ ca na nööŋ riɛk mi di̱i̱t. Wut mi cɔal i̱ Cuɔl Gäägä. Cɛ ja̱ŋ nööŋ wut mi cɔal i̱ Majiök Atemɛ Tiɛɛr, ciɛ liŋ i̱ cɔal nɛ ji̱ Gɔal Majiök Atemɛ Tiɛɛr. Bi̱i̱ni kɛ jɛ a la̱tdɛ ji̱n ɛmɛ. Ji̱n ca ji̱ warning ɛ Kuoth two time. Ci Kuoth i̱ warning two time. Bɛ rɔɔn ŋot dɛ ti kɔɔr Nuääri. Bɛ rɔɔn Bol gɔɔydu ni ɣöö cien te kä Minnesota. Duŋ ta̱a̱ kä Minnesota. Dee ji̱ lät kä ma la la̱t kɛ kä raan ɔ. Kä dee wä kä thiec jɛn. Because ca ji̱ tuɔ̱ŋ ku ca kä wit. Ca ji̱ kam nhial tëëkɛ radio station mi yi la̱t duel. Duel mi pɛy kɛ. Duel mi pɛy kɛ ŋa? Duel pɛy ɛ ŋa? Duel in ti thi̱n in cɔɔl i̱ radio station. Human services. Ji̱ ram mi wun mi di̱i̱t mi lua̱kɛ. Ciɛ ti kɛ disability. Pɛy kɛ duelu. Mi cɔal i̱ Section 8. What kind of man is that? Ci riɛk ku la ɣöö nɛnɛ nyieen nɛɛni tin kɔ̱kiɛn tin ca tëkdiɛn ka̱m ji̱. I̱ bikɛ la mänku kɛ kɛn wä la wä pɛn rɛy riɛk i̱ ti kee riɛk ni cop puɔ̱nydu. Ca ji̱ warning, Both Bol Gua̱ndɔ. Ku Kuoth i̱ warning ni ciaŋ cɛ wä lɔɔcdu. Tiɛmä ni nyieen nɛɛni tin kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ te tekɛ ji̱ tɔ̱. Ti rɛy lamä mi ci cuit amäni rolu. Ci thär mään ci kä ŋap, ci kä ŋap, ci thär mään diaal ŋap, ci ŋu lɛl. Ji̱ ko̱r Nuääri ciɛ ji̱n ɛmɛ tuɔɔk kɛ tër mɛtdan. Both Bɔrɔŋɔn walɛ Both Bol Gua̱ndɔɔŋ. Cieŋ ɛ pan mi ji̱n wut mi tëëkɛ mi jiäk i̱ kɔɔr wut ɛmɛ cɔal i̱ Riɛk Macarɛ min kɔɔr wut ɛmɛ cɔal i̱ Thäl Pakiɛr Mayardit. Ɛŋu ŋotdɛ kɛ mi li̱i̱m naath kɛ yowä. I can go live about you. Tëëkɛ ti dee lat ti ŋa̱cä kɛ kui̱du. Kä ji̱n ɛ ji̱n wut dɔɔŋ lɔcdu, ji̱n ɛ ji̱n wut. Ji̱ lɛ kɛ cul mi thil niɛn. Ɛ ji̱n ŋa puɔ̱nydu. Ruac ji̱ kɛ thokdu baaŋ thilɛ mi ka̱m kɛ ji̱ ɛn kɔɔr kumɛ mi naan kɛ ɣöö ji̱n mi muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w ɛ kumɛ. Ci dee ŋot kɛ mi li̱i̱m mi naan kɛ yio̱w. Cuɛ yu thil kɛ wut kɛl mi ŋiɛny kä Minnesota. Mi dee wut ɛmɔ cɔal i̱ Both Bol Gua̱ndɔɔŋ ɛ käp bɛ yäŋ jiäk ɛ jɛ kä store ciɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ma̱a̱r kɔ ŋu ci wun kɔ la useless ni nɛ mi ciɛ ma̱a̱r kɔ. Wiɛt kɛ na ni thiek ɛ naath kä thilɛ mi lɛl kɛ. Cäŋ ɛ ca ŋuɔk Thiɔl Kiɛɛr. Ɛ gaat i̱ kä Nebraska. Cɛ rɔ dee nyɔk jal tëë ŋɛŋɛ ji̱n keni gua̱th ŋɔaani keni kä päl. Ɛ wi̱n ɛ ci mëë wä thi̱n ɛ ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ gaak duel kɛ run. Ni diaal tin kua ji̱ pal, tin pal kɛ ji̱ la Kuoth. Your follower tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. In nhakɛ tëëkɛ bärɔn, tëëkɛ bärɔn, bärɔn mi ŋäth. Ɛ ji̱n ŋa puɔ̱nydu. I was a part of you, ba ji̱ kap nhial. Ta̱a̱ thi̱n duŋ mi ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n wut mi jiäl kɛ cul mi thil nhial ciɛ liŋ dee ji̱ kap nhial bɛ rɔɔn Both Bol. Cieŋ ɛ lat kɛ election du. I was a part of it. Ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ji̱n ɛ ji̱n wut. I didn't know that ɛ ji̱n wut juɔ̱ɔ̱t. Diri ten walɛ la lat ni nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ji̱n ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri ci puc binikä. Ɛŋa kui̱ci mɔ kä kɔn ka jiök diaal ɛŋa kui̱ci mɔ. Diri te against nuɔ̱ɔ̱ri today bɛ rɔɔn. Kä ci nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci kä kuɛn ɛŋu ci yɔr kɔr ja̱a̱n mɔni. Bɛ rɔɔn lamdu pek ɛn ɛ ni ŋuädu. Tiɛmä ni nyieen ɛn ɛ den kɔ̱kiɛn. Tin ci rɔ la̱r rɛy tëëkädu mɛ bɛc bɛc ɛmɔ. Ɛ ji̱n wut mi thil luɔt. Yɛn nɛy diaal ɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ bo̱o̱th bol. Nɛy diaal ɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ bo̱o̱th bol wuɔcɛ rɔɔdun. Cia bo̱o̱th bol kam nhial. Ɛn ni ram mi guur yɛn ɛ kä social media mi ciɛ lo̱k ɛ puc wur ɔ kɔɔrɛ. Bo̱o̱th bɛ rɔɔn cä woc ni wal kɔɔrɛ ciɛ wut mi dee guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ wut mi dee guɔ̱ɔ̱r. Wut ciek, yes, ɛ wut ciek. Ɛ wut ciek, for real, ɛ wut ciek. Leny ciekɛ. Ciek mi jäl nikɛ mi lat duŋ mänɛ mɛ mi rɛ kam ciok ni mänɛ. Leny ciekɛ. Wuni diaal tin ci rɔɔdiɛn kɔadɛ ca rɔ kɔadɛ ya rɔ tɔwnɛ leny mänkɛ. Wut ɛ wut kɛ ɣöö tëëkɛ nhian kam ciok nikɛ. Seriously. Ɛ wut kɛ ɣöö tëëkɛ nhian kam ciok nikɛ. Wut mi thil nhian la tɔ̱ wä rɔɔdɛ kɛ män kɛɛl. Wut mi thil nhian la ruacɛ la latdɛ ni nonsense ti ca dee latdɛ wuni. For real. Yɛn nɛy diaal ɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ, wuɔcɛ rɔɔdun kɔɔr bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ. Wuɔcɛ rɔɔdun kɔɔrɛ. Unfriend him, let him go. Kɛ ŋa̱ni biɛ wä guic tɔ a wa guic ɛ ja̱a̱ŋ kɛ tin guurɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ mɛ guɔ̱ɔ̱r. Mi nhɔk ja̱a̱ŋɛ. Wuɔcɛ rɔɔdun kɔɔrɛ. Yɛn nɛy diaal ɛn mi tɔ kɔɔr bol bɛ rɔɔn dhɔlɛ yɛ tu. Tin bia bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ bia nyin kɛ bia kɛ guɔ̱ɔ̱rɛ bia pal ɔ wen ni kä thousand of thousand of people ti guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ dhɔlɛ yɛ. Kɛ ɣöö ciɛ wut mi dee guɔ̱ɔ̱r la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni wut mi lat thuɔ̱k. Wut mi tekɛ ti gɔw ti lat ɛ lat thuɔ̱k. Kuɛ la gat kuɛ lɛ ɛ gat kuɛ lɛ yarɔ kiɛ ciek yärä mɔ kiɛ wut yärä mɔ nɛy diaal yärä kɛ. What kind of person is that? Kä jɛn iɛ nuäär ruacɛ kɛ thoŋ nuäärä. Ɛ cɔɔl ɛ radio dɛ ni Nuäär International Radio. Ɛŋu ciɛ cɔɔl i̱ Ja̱a̱ŋ International Radio? Cia yɛn ji̱ Minnesota cia bol bärɔn bo̱o̱th bol cia moc kɛ baŋ. Cia thil ram kɛl yɛn te yɛn kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti te rɛydun kä Minnesota. Kä thilɛ mi lel yɛn kɛ yɛn ji̱ Minnesota. Wut bärɛndan kɛnɛ bo̱o̱th bol bärɔn dee yɛn kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɔɔdɛ mɔ dee yɛn nyuur thi̱n kɛ kɛ ɣöö tekɛ kɛ video ni ti la evidence ni kɛ kɛ. Cia kä moc kɛ baŋ cia kɛ gɔny. Ɛ warning dun ɛmɛ ji̱n bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ wër live video for my name. Ɛ ɣän Nyaron ma jiö nyieny ma jiö guur nyanyin ma ca guur wut ɛ garɔ kiɛ ca puɔ̱nydu wut ɛ garɔ kɛ ŋɔm wër live video kä. Ɛ ɣän nyɛ nuɔrä ciɛ rɔɔdä dee kɔakä kɛ ɣöö ba ŋä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ kɛ tet. I can work in a company. Ciɛndɛ wä nööni yio̱w rim ni nath rim gaat nuɔ̱ɔ̱ri i̱ bä kɛ ben cam lat mi̱thkiɛn thokdä. I'm not that type of person. Wuɔcɛ rɔɔdun kɔɔr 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 bärɔn bo̱o̱th bol. Yɛn ɛ rin kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɔ bärɔn bo̱o̱th bol la yɛn nyin kɛ la dɔl la fäni ni. Wuɔcɛ rɔɔdun kɔɔrɛ a wa guɔ̱ɔ̱rɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäc yɛn te la lat ɛ tɔ̱ni kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Again, yɛn ji̱ kɔaar, yɛn ji̱ kɔaar ja̱a̱ni diaal tin ruac kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Wuɔcɛ rɔɔdun kɔaarɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɛ ni leave alone kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔ̱k. Kuoth danä mɔ jathin. The victory will be us. In the name of Jesus. Ɛn ni mi ciɛn dap bä danä mɛ. Ci Kuoth ken Kuoth kɛ la̱th ji̱da kɛn gaadɛ ken Kuoth kɛ la̱th ji̱da nɛ mɛ. Mi ken Kuoth ɛn ni mi ken Kuoth kɛ la̱th ji̱da kɛn gaat. Ɛn ni mi ciɛ Kuoth ɛ mëë pieth kɛ jiaacni kɔ kɛn gaat te li̱w tɔ kɛn gaat te bɔl kɔ tɔ. Ɛn ni mi ciɛ Kuoth ɛ mëë läth kɛ rɛy jiaacni kɔ. Ɛn ni mi ciɛ jɛn Kuoth ɛ pal nɛmɛ. Mi jɛn Kuoth ɛ pal nɛmɛ. The victory. Victory will be our victory. Bɛ la duunda kɔn nuɔri. Mun in daan thilɛ gua̱a̱ wä gaat kɔ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ wä gaat kɔ thi̱n. Kuoth ëë ci gaat la̱th jiaacni kɔ. Kuoth ɛmɔ bi nɛy ɛ pal. Bi nɛy ɛ pal. Ɛ bɛ lɛn Nuääri bɛ jakä free. Bɛ gaat kɔ jakä free. Gaat kɔ will win the victory. Gaat kɔ will win the victory of our land. A Kuoth Nhial tekɛ kɔc lɔaac. Ɛn jiök ni yɛn ɛ diaal. Ɛn ni ram mi ca kuany position ŋu ɛn maari nya yual dhɔl. There's no way that I can congratulate her. For what reason? Kä her children is dying right here. Yɛn ɛ diaal tin cia rɔ moc kɛ nɛɛkun ti ca moc kɛ position ni. Ɛ Salva Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit läthɛ kɛ guamɛ kɛ ɣöö diɛ. Now nɛy diaal ɛn ci wak kä social media te lar kɛ jɛ ɛn ɣöö Kɔaŋ Cuɔl Rɛl ɛ ji̱n ɛ ni kɛ ŋak, ji̱n ɛ ni kɛ ŋak. Nɛy tin guɛckɛ ɛn ɣöö nɛ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nuääri. Go̱o̱rɛ ɣöö kɛn kuël ɣöö ben ala ɣöö ala kuuth, go̱o̱rɛ ni kuuth kɛ ɣöö bia rɔ bɛ näk kärɔɔdun. Now ciɛ Riek Gai Kok ciɛ kuany Kuoth thɔŋ mi. Kɛ ɣöö bɛ Lɔw bɛ kɛ wä kuɔth. Ciɛ Kɔaŋ Cuɔl Rɛl a nyɔk kɛ no̱o̱ŋ guamɛ kä Jikäny kiɛ kä Gaa-jiök, bɛ Gaa-jiök ben kuɔth. This is what Salva Kiir Mayardit is doing. Kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. You better be smart. Ɛn ni ram mi ca kuany. Wuɔcɛ rɔ kɔɔrɛ. Yɛn tin pal kɛ na wuɔcɛ rɔ kɔɔrɛ. Thilɛ ta̱t lɔaac mi dee kä jiök nɛnɛ ci lɔcda tɛth kɛ ca ji̱ ka̱m position. Position in ka̱m kɛ yɛ a mac. That's a mac. Ka̱m kɛ ni jɛ mac, ca ka̱m ni jɛ position ni tëëkɛ mi bi gɔaa mi bä la̱t. Ka̱m kɛ ni jɛ mac. Wër thok duëëlun wä näkɛ. This is what he's doing. Mi tɛɛr ko̱r kɛ lɔc Nuäärä. Wec rɔɔdu kɔr nɛni tɔ̱tɔ̱. Guecnɛ ni ben in bi ben kɛ kɛ. That's the only thing that we need. And I kinda ŋa̱c ɣöö I can come live like this. Cɛ jiök cɛ ŋɛ dan ni ko̱rä ca la̱th kä pal. Ko̱rä ca la̱th pal laŋä Kuoth. Laŋä ni Kuoth. Ɣöö bɛ do̱r Nuäärä liɛc. But I get mad today. I really do. Cɛ cäŋdä cɛ jiääk completely. Ni buɔ̱dɛ kɛ mi yianɛ ni jiɛt kä bi. Ko la jiɛt la dia to̱lä. Lɔcdä la ciɛrɛ mɛ bɛ pɛn jiɛtdä. If you guys seen me shaking right now, ciɛ kɔc thilɛ kɔc mi näkä. Kuoth Nhial ɛn ci gaat Nuääri cak. Ram min ŋot laarɛ jɛ Nuäär. Iɛ Nuäär. Bi Kuoth Nhial cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ŋäc yɛn gua̱a̱n bɛ kuɔ gɔaa run. Ti diaal ti bikɛ rɔ̱dun guɔ̱ŋ nhiamdun, bikɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiamdun gaat Nuääri tin thuɔ̱k. Bikɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiamdun ba mua̱a̱lkiɛn yath piny. Bikɛ mua̱a̱lkiɛn yath piny. Min la̱ŋ kɛ yɛ. Palä nyin ka̱a̱cnikun ala yɛn ala lar i̱ ci waŋdɛ ciek ɛ can, thil ci waŋdɛ ciek ɛ can. Bikɛ mua̱a̱lkiɛn yath piny. Cieŋ in ci mun ɛ mundun. Ɛ ci Kuoth Nhial cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ cɛ ko̱run tɛɛr, ɛ cia ko̱r ɛmɔ win. Bikɛ mua̱a̱lkiɛn, bikɛ rɔ guɔ̱ŋ mua̱a̱likun. Bikɛ rɔ̱diɛn guɔ̱ŋ cio̱ŋnikun. Lat yɛ thuɔ̱k. Time is coming. The time is coming. Their time, Nuer time, my people time is coming. Time diɛn is coming. Bakɛ tok dɔl kɛ guayɛ a bi beni. Bakɛ tok dɔl. And again, nɛy tin la ciɛɛr nyin nɛɛni ti kɔ̱kiɛn tin kueth kɛ Nuääri. Ja̱a̱ŋ tin kueth kɛ Nuääri. Ciɛ nyɛ ja̱a̱ŋ ni mi naan in kueth Nuääri took ɛ lɛckɛ. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Your time is coming. Min ɛ ji̱n i̱ ci nuääri ci kɛ tɔ̱ŋ yɛn ɛ rin kɔn in ciaar kɛ nyin kɛ wuɔcɛ rɔɔdun. Ji̱n mi kui̱ci ɣöö nɛnɛ i̱ deri guic ni duɔ̱ɔ̱r kɛ waŋdu a bi ka̱n ni jɛ bi kucɛ lɛ ciɛɛr for what reason? Ciɛɛr jɛ la mi ba ben guic ɛ ŋa̱a̱ni. Yɛn ɛ rin la pek kɛ mi cia nɛn bia ciɛɛr. Mi kui̱ci luɔtdɛ. Ci luɔtdɛ dee kui̱c bɛ ko̱ nyamɛ na ruacɛ kɛ thok nuäärä. Tëëkɛ nɛy ti kucɛ ciɛɛr ku kɛnɛ ciɛɛr ku yɛn lɛ ciɛɛr for what? Kɛ ɣöö ba kueth ni nuääri mi kueth kɛ nuääri bɛ liŋ. Jɛn the reason why in deri ɛ ciɛɛr kɛ jɛ ji̱n la ciɛɛr duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba wä liŋ a ram mi dɔ̱diɛn. Yɛn ciɛɛr yɛn kɛ kɛ ŋu? Kɛ ɣöö ba kueth ni min ɛ jɛn i̱ nuääri bakɛ yɛ wä tɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ bia lac kɛ ji̱thkun. This is the reason why ciɛɛr yɛn kɛ kɛ. Really? Wuɔcɛ rɔɔdun kuarɛ nɛnɛ tɔ̱tɔ̱. Ji̱n mi kui̱ci ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r kamɛn, mi kui̱ci ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ kamɛn bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r cuɛ touch. Leave it. Cu jɛ jakä ba nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn. Palɛ ja̱a̱ŋ nyin ja̱a̱ni. Tin kueth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri palɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ kä lany ni nuɔ̱ɔ̱ri bia kɛ ben ciɛɛr kɛ naath. Kui̱ ŋɛ lɛ ciɛɛr for what reason? Kuɛ lɛ jiɛth ni lɔcdu kiɛ tɛɛthɛ ni lɔcdu kɛ kueth ni min kueth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. Jak yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ la famous ni kɛ kuethädun kɛ ba yɛ ku la kueth kɛ like that. Ɛŋu bia rɔ̱dun kui̱cä? Kɛ yɛn ŋa̱ni know yourself i̱ ji̱n ŋa. Ɛn te tëëkɛ kɛn in bä kɛ ŋä live kɛ ti kɛn in cä lo̱k. Nyam ɛmɔ mɛ la yɛn ɛ la share yɛn ɛ rin kɔn la share kɛ jɛ. Wuɔcɛ rɔ kɔrɛ cuarɛ video di nyɔk ɛ share ba bɛ nɛn ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ la nuɔ̱ɔ̱ri ti ci liɛŋdɛ go̱o̱r kɛ ti latdɛ. Ɛn a wä kuëth rɛ ja̱a̱n thɔŋ mi. Thilɛ reason mi ba ben share kɛ jɛ kualɛ share ku.